Yaerdawq nar-anr sardawq ghov-eu aryamq-anr, saqlaqma miqbyav yaerbyan, Christmas aqjeq aqjox-aer muiq-eu la, ทำไมคริสต์มาสจึงพิเศษ laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif naqliq shif lav gui-anr tiqkawv lof-aer mawr dzoer ma. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawr. Nymrcif yawshuif shuif-aer ghae gar lawr, aqmyanmyan jawr-eu gar maqdur ler nga laer aqduimaf-anr ghawqmawr lar taef lawr, narkhan paw maqaer, yawjeq yawba ba laer ghae nga lawr lawr, ngaq jir ni arciv yawjuq juq nya arlawr, nymrcif aqjawr duq jawryar par-euq baqda mirnae, hawr aqyuif aqnyir deuq-anr bae ya dzoerlar-euq mirnae khawf ni-a, nuima tirtanq tanq mir-a arlawr. Aerkhawf laqkhaq caer ma de aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Nymrcif khawf ni-a, yaerdawq nar-anr sardawq ghov aryamq-anr aqduimaf parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, lar-anr nar tif laer toeqnaeq laf de arlawr. Yawqghaq navluf lar-anr nar tif laer lawr. Ghawqmya ghaq nuima keuv lafkhoer tif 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 laer khawf toeqnaeq nya arlawr. Ngeur nar nuima lor lafma lor laer aqjeq sartir keuv lor aqjeq lor laer khawf dawq-anr naeqlaf nya mae de arlawr. Hawr-eu ngaq ha nae ngaeq-eu ngar ngaeqluf-eu heu lawr, nymq ngar ngaeqluf heu tiq maqgaq shawle nya, heulof janrnmr-aq nya, aqjeq janrpaq nya laer aernoeq naeqlaf de aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Yawqghaq navluf-anr par dzoer ma siq arlawr, dzeurlaf ngaejawr dzoer-euq lof-aer lawr, dzeurlaf ngaejawr beu ngar beu maeq maqlawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf nymrcif-aq พิธีกร geuflar le arlawr. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq ya mr law maqkaq, nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mrluf ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr lof-aer dawqcawq puq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Bala heusiq-aq, Yeqsur Kali daefle-euq bala arsiq-anr noeqkeuv arlawr, Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv bala arsiq pyeuf la. Yawqghaq navluf aqduimaf siqnya lof-aer lawr, har ir gar aryaef lor, ต้นคริสต์มาส lor maqngeur nar, dawqcar car-eu lor, maqtaef keuq-eu lor, maqcav keuq-eu lor laer aqduimaf yagaq mya lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Khoernav maqtser siqdzaeq dzaeqlar nar beu aqduimaf-anr yawtsaef tsaef mya lawr, yawgaf gaf mya lawr. Danrtav jawr deuq ngar dzaeq arlawr, yawkhav khav-aer yawqha mawrdo yawqha hawlmr hawsav hawsav-aer jawr de laer aermawf mya arlawr. Gar meuq-eu jawr deuq jir zawr ma-aer tsaef nya arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqha mawrdo yawqha hawsav kar-eu arlawr. Nymr ngar heulof ngaeqngaeq-aer jawr-eu heu lawr, aqyuif aqnyir deuq, nawmaf mrlar nae hawlar gar dawqluf-eu jeq pyeuf-eu de arlawr. Teumirnae tiqghaq tirghaq kurcawq-awr nae shaqtsaf shaqtsaf-aer lawr arlawr, yaerdawq nar sardawq ghov aryamq tsaqlar nga laer shaqtsaf shaqtsaf-aer arlawr, hawlar nae hawlar nya mae de arlawr. Tiqghaq tirghaq kurcawq kurcawq-aer lawr arlawr. Bala heusiq Yeqsur aer-eu lof-aer, Yeqsur Kali daefle-euq aryamq-anr noeqkeuv bala arsiq pyeuf-eu lafkhoer nymrcif aqma nae shir jir ni arlawr. Christmas aqjeq aqjox-aer muiq-eu la? คริสต์มาสมีอะไรพิเศษ laer aer-eu uqdzan taq-awr nae arlawr, aqma nae shir ghaq biflar la? Arlawr, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf-anr bae ghaq zalarni gharduq arlawr, yawf laeqhmq taq maeq arlawr. Aer-awq ni-aq, aqma nae shir maqkur laf-euq minav-aer lawr arlawr, nymrlov ngaq naeq-aer heugar nuirlar nae aqduimaf naeq-aer ghaq biflar mae arlawr. Ngar jir ni ghaq za-eu jeq arlawr, yaerbof ardeuv-anr nae ghaq arciv bifmawf nya arlawr. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 lafkhoer heulof-aer taq ngaq aqyuif aqnyir deuq-aq, hawde, miqdaf dafshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, bala heusiq lafkhoer heu yamq-anr heu khof-anr 2021 lafkhoer, Ermaqnoeqlar yawqghaq navluf khoertav Ermaqnoeqlar arlawr, Miqyaer yawqghaq navluf naeq-aer jawr-awr nae, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, mrngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zaluf-ur laer arlawr, yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawr. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yaerbof heudeuv taef-anr maqngeur arlawr. Iqnan ngamaf dzawza-euq, ngaq nae dzawza-eu jeq-anr, ngar ghaq zalar-eu jeq-anr nae khawf ni-a ghaq bifmawf nya arlawr. Yawqpov navluf ngar harlar ngae, sheuqghae pardmq heugar dmq zmq-awr nae aqduimaf-anr bae ngar ghaq aqjox dzawza le laer aqduimaf-anr bae ghaq bif ma lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq pardmq heudmq nar, maeqhuq maeqnanq nanq-awr sheuqghae-eu tsawrhaq-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu pardmq laer arlawr. Heugar aqjeq jeq-eu garkawv anr nga laer aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq ardeuv artiv aqjox yativ-awr, arpyar aqjox yadaq-awr, aqjox yamr-eu baqmaf aqjox cawqgm-eu, yawqha dzoeqdzaq aqjox yamr-eu, ghoer-eu gaq jeq aqjox bifnya-eu, Miqyaer-anr dawqpae aqjox yataq-eu laer, heulof-aer saqlaq lor arjaev naeq lawr arlawr. Har ngeur gar aqyawf puq-awr mawrhaw-eu jeq khawf ngeur, aqcawq-eu gar nae khawf ngeur, dzawlanq ka-eu lafkhoer aqyawf nae janrdov taq arlawr. Yawqha yawqha gharduq nmr maqsiq ngaq gharduq aqgaf danzawr coeq nya arlawr. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer maqaer, yawqhar yawqha daef-eu gharduq maqaer, dzoeqdzaq mr gharduq maqaer, gardanr zawr coeq nya arlawr aqyuif aqnyir deuq. Iqnan-aq, deuvma 36 lafkhoer arlawr, 36 heu pardmq heudmq 36 deuv-anr arlawr aqyuif aqnyir deuq, khoflanr ni dzaw nya, ngamaf khoflanr ni dzaw gar dur nya arlawr, yawqjawr navluf tiqjawr tiqdeuv tiqdeuv laer dzaw-eu sheuqghae-eu pardmq heu deuvma 36 lafkhoer, sheuqghae-eu deuq-eu arpyar uqdzan laer heulof-aer taq nga, sheuqghae deuq-eu arpyar uqdzan arlawr. Iqnan dzaw ghawqmya jeq ya dzaw lanqmaq arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzaw deuv heu hmq-anr nae, deuvma heu hmq-anr nae arlawr, sheuqghae-eu tsawrhaq-eu arpyar uqdzan laer aer gar nae ngar yawnymr nymr laer yawawq awq laer ghaq yurya-eu jeq aer ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq teu-aq, Miqyaer-euq nuima yasiq nya nga aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer nuima aqjox tsaq nga laer aqduimaf Miqyaer-euq nuima yasiq nya nga. Miqyaer aertaq-euq, aqduimaf-anr bae-euq heu-aq aqyawf-anr bi jaceuq-eu laer, aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer arpyar byacaevni yaerbof lafkhoer panmawr naeqlaf mae lawr arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, saqlaq lof-aer jeq uqdzan yawnymr nymr laer lof nyaeftaq nga. Kalizaq armur-euq uqdzan arpyar huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teu nga jeq. Nawr องค์กร mr luf-eu lor, nawr Kalizaq armur sheuqghae luf-eu lor, nawr saqlaq geuf-awr laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq-eu lor, nawr dawqcar sheuqghae le lor, aqjeq-anr khawfni-aq aer ma. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teu nga. Huiqdzaeq dzaeq-eu arpyar pyeuf. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma lawr, ngar ghaq za lof-aer ghaq caw bif-eu jeq pyeuf ma lawr aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-euq nuima siqnya-eu-aq, Miqyaer mawf duidui-eu-aq, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq gar Miqyaer mawf nga arlawr. Khar za-euq lafshawq, nawr khar mrnya-eu jeq yur-awr, nawr kharjav-eu jeq bif-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer arlawr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, kurcawq ma arlawr. Aqduimaf nymq-mr hawluf-eu deuq maqaer, nymr dovlar-anr nae hawlar-eu deuq maqaer arlawr, dzaeqnan hawkhof-ir deuq maqaer, aqduimaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu artiv gorlar kar-eu arlawr. Miqyaer gar mr-eu paw, nawr aqjeq lafsawq za taq le. Ghaq bif-eu lafsawq za nar เต็มที่ laer ghaq bif-awq. Yaerbof maeq-eu lafsawq za nar เต็มที่ laer yaerbof cawcaer cawcaer dzawlanq ka ka-aer maeq-awq. Cawba-eu lafsawq za-euq ngeur nar, nuima keuv-eu lafkhoer aqduimaf cawba kar-eu arlawr. Bif-awr damq-eu lafsawq za-euq ngeur nar khawf aqduimaf bif-awr damq nya mae arlawr. Nar zir damq-awr nae Miqyaer gar mr ma laer lafsawq za-euq ngeur nar khawf ni-a, aqduimaf เต็มที่ laer nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer-euq gharduq mr-euq ngeur nar, heu-aq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Miqyaer-euq nuima pyeuf-eu arlawr. Teumirnae nymq-mr I can laer tiq hmq jav laf arlawr. Saqlaq lor arjeq, saqlaq lor arlan maf heu aqkaqzaq-eu taq-aer mirkhanq jawrluf-eu aqkaqzaq saqlaq deuq lawr, sheuqghae luf-eu saqlaq deuq heu uiqler-awr nae I can laer kur-eu Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu tiq hmq arlawr. Janrdov taq-awr nae nymq-mr aqyuif aqnyir deuq-or, I can laer aer-eu hmq nar, ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr jawrluf-eu aqkaqzaq-eu gharduq arpyar daq-awr Miqyaer gar mr-eu laer heujeq-aer arpyar daq taq le arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf nuima keuv-eu lafkhoer arlawr, ngar ir-awr nae maqmaeq-ir nya law nar khawf ni-aq, cawbif cawdaq ma aernar khawf ni-aq, nymq-mr heugar dovlar-eu บัญชี heugar bae nawr of-anr lef nya mae de arlawr. Aqnymr ngamaf mrluf-eu yawdov dov laer I can lafkhoer urluf deuq yamawr taef arlawr. Bala-eu mirkhanq-anr jawr-eu Miqyaer-anr janlar-euq baqda mirnae bi taedov, jawrduq jawryar maqjav ni shaq, irkanr maqjav ni shaq, maeqtsoeq dmr maqjav ni shaq, dzaqdzaq dawrdawr maqjav ni shaq arlawr. I can lafkhoer ghawqmya ghaq bif-awr daq-anr laf laf arlawr. Heudeuq yur yur-aer cawba luf ma arlawr. Teumirnae nawmaf jir ni gu mawf mir-a de, guiqlanq za mawf mir-a de, heugar I can lafkhoer laer aernar khawf ni-aq, nuima keuv lafkhoer gar บัญชี nymq-mr aqduimaf yamawr-eu heugar dawv-anr laf nya mae laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, aqduimaf dawqcar narhaq-aer ma arlawr. Nymr dawqcar heu nyiq bymr narhaq ghaq nar, aqma Nancy lardav-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar mae. Dawqcar heu-aq arlawr, nymrcif aqsarkir kamq-eu maqjav mirnae dawqcar nyiq bymr bi narhaq le arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, dawqcar nyiq bymr heu aqjeq jeq nga nar, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga. Hawr-eu Miqyaer-aq, zawr muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer muiq laer aer-eu dawqcar arlawr. Heu nyiq bymr-anr aqduimaf narhaq lar kar-eu. Uqmyanr maeqhu aqdawq bae ngae nae, nawq dawq pyeuf Miqyaer nae jawr mae. Uqmyanr lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pyeuf-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtiq taef nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Mqtav lafkhoer ngaq ha yadawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq oe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq-eu gar tiq huiq dzae-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtiq taef nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr bawrdae lar-eu mae. Byanlar jeq hawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawqghaq jaceuq-eu mae. Ghaqkhaer ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, le-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, khanqsaer khawf nawr-eu mae, baoq heu zawmuiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtiq taef nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr bawrdae lar-eu mae. Byanlar jeq hawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawqghaq jaceuq-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtiq taef nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Ngaq paqlaqni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr tsawrdawq jeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr dovlarni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr maqgaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq tsawr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq zawq meuq mae. Yawqgar-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer beu dzawqmuiq mae. Miqyaer beu, Miqyaer gar-eu jeq le-eu maqbaw-a. Ngaq paqlaer ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr tsawrganr jeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr dovlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr maqaer gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq tsawq-anr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer beu dzawqmuiq mae. Miqyaer beu, Miqyaer gar-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer beu dzawqmuiq mae. Miqyaer beu, Miqyaer gar-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer pyeufluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer pyeufluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer beu dzawqmuiq mae. Miqyaer beu, Miqyaer gar-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer beu dzawqmuiq mae. Miqyaer beu, Miqyaer gar-eu jeq le-eu maqbaw-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ardanq bae ngae aertaq-euq lof-aer lawr heujeq, aqma nae tser yawf aqduimaf-anr ghaq biflar mae laer lawr lawr, nymr ngaq naeq-aer jawr dzeur mae arlawr. สวัสดีค่ะแม่ ขอทักทายกับทางโน้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr, aqma yawf taq-aer pawnae ngaeq nar ngar aqkaq pawnae yurdov laer heulof-aer yurdov ma arlawr. Ngar nyaf nyiq ghaq nar ngar nar aqma aqyawf-anr bae cantae cantae-aer heulof-aer aqyawf ngaq-anr bae sheuqghanr luf mae arlawr, ngar jir aqyawf-anr cawba laer aqkaq dawq nae heulof yurdov yurdov-aer lawr. ลูกกำลังบอกว่า แม่กำลังสร้างลูก ให้ช่วยแม่แปลเป็นภาษาอาข่าค่ะ เป็นนักแปลของแม่หลายปีมาแล้ว หลายปีมาแล้ว เดี๋ยวจะมอบเวลาให้แม่เลยนะคะ แล้วลูกก็จะนั่งแปลตรงนี้ค่ะ โอเค ตื่นเต้น ตื่นเต้นว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์พิเศษ ทุกคนตื่นเต้นสำหรับคริสต์มาส แล้วก็มีโอกาสกลับมา แล้วก็คืนนี้อยากใช้เวลานิดหน่อย มีหลายสิ่งหลายอย่างพิเศษสำหรับคริสต์มาส แต่คืนนี้เราอยากใช้เวลานิดหน่อย สองสามอย่างในเรื่องพระเยซูคริสต์ที่เป็นพิเศษมากสำหรับแม่ ค่ะ Heujeq nymrcif laqkhaq caer-eu arlawq, nuima tsirtanq tanq-eu khawf ngeur nar laqkhaq-awq caer arlawq. Aqduimaf jir ni ghaq navluf bala heusiq beu laqkhaq caer-eu bala arsiq pyeuf-eu lafkhoer lawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiqpov parya of dzoerlar-euq mirnae aqma nae sir aqyawf jir ni laqkhaq caer mir-a laer, yawqghaq navluf nae parya dzoerlar-euq mirnae lawr nar, Christmas garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf nuima-anr aqjeq aqjox-aer ghaq zalar nya laer nymrcif aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar ma jeq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. เวลานี้เราเห็นเป็นคริสต์มาส เพราะว่าหลายที่แดง เราเห็นไฟคริสต์มาส มีคริสต์มาส ดอกไม้คริสต์มาส เมื่อไปบิ๊กซี เมื่อไปที่เซ็นทรัล ทุกคนตอนนี้ทั่วโลกชอบแต่งสวยๆ สำหรับคริสต์มาส Heuyamq keuvle nar, ha ir ha lar gar lawr, aqyuif aqnyir deuq, teugar Big C maqngeur nar, Big C ห้างสรรพสินค้า maqngeur nar beu ไร่บุญรอด lof-aer jeq ha ngeur gar ma meuq doeni. Aqyaef aqbaw miqdzaq ha ngeur-eu dav gheu dav-aer laqkhaq caer-eu heu yamawr nga lawr. Heulof-aer yamawr ngar tiqjawr-eu Christmas nar yamq tsaqlar nga laer heulof siqlar nga jeq lawr. หลายคนเป็นทั่วโลกตอนนี้ ชอบเมื่อเป็นเวลาคริสต์มาส แล้วก็ชอบแต่งทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคริสต์มาส แต่เขาไม่รู้เรื่องสำหรับพระเยซูคริสต์จริงๆ วันเกิดของพระเยซูคริสต์จริงๆ แล้วก็นี่ที่สำคัญที่สุดสำหรับคริสต์มาส Ghawqmya gar ghawqmya ghaq arlawr aqyuif aqnyir deuq-aq, bala heusiq tsaqlar-eu nar, Christmas aryamq mae de laer, miqshuq arbawr heulof katur-awr nae, aryaer heulof yagheu teuq, miqdzaq heulof yadawv mae laer heu siqnya khawf ni-aq, Christmas dawqtsuif teu aqjeq anr nga laer aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu ma. Ghawqmya ghaq maqsiq nya luf nga siq jeq. ไม่แน่ คิดว่าหลายคนไม่รู้ ทั่วโลกนับเวลามาจากคริสต์มาสแรก เมื่อพระเยซูคลอด เป็น เขานับเวลาทั่วโลกสำหรับนี้ เพราะว่าสำคัญขนาดนี้ Aqduimaf khof tof lar tof tof-eu nawqmyaq sawr-eu teu arlawr aqyuif aqnyir deuq, jeq nuikhof beu 2021 nga lawr arlawr. Danqbae nae kawsawq-awr laer aer nga, taq-aer dawq nar, Yeqsur Kali daefle-euq nan-anr nae iqnan keuvni guidav laf-euq arlawr. ถ้าว่าเราเห็นที่ PowerPoint เวลา เราเห็นวันเกิดของพระเยซูคริสต์ ก่อนพระเยซูคริสต์เขาเรียกว่า BC before Christ หลังจากพระเยซูคริสต์ วันคริสต์มาสแรก เขาเรียกว่า AD AD เป็น the year of the Lord พระเยซูเข้ามาในโลกนี้สำคัญขนาดนี้ เวลาเปลี่ยนหมดเลย มีก่อนพระเยซูคริสต์ แล้วก็หลังจากพระเยซูคริสต์ Uqshoe ardanqbae ngae, ghawqmya ghaq aryaer lavcav jeq lavmuiq-eu teu siqnya nga laer, aqdawq cif paqmar dir dir-eu khoer aryaer aqjox huiq nga laer, ghawqmya ghaq maqsiq nya ni jawr-a laer, heugar cif uqkhof nar lawr aqyuif aqnyir deuq. Aryaer huiq ardanqbae kawv aqduimaf-anr mawrlar-eu nar, mirkhanq doeni aer ma, ทั่วโลก laer aer nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Nanqmyaq sawr-eu arnan khof tof lar tof tof-eu teu arlawr, Yeqsur Kali-euq daefle-euq arnan-anr nae AD laer kur nga arlawr. Yeqsur Kali-euq daefle-euq ardanqbae nan-anr nae laer sawr davlaf nar AD laer kur nga jeq. Nar Yeqsur Kali maqdaefle-euq khoer maeqhu nar BC laer lawr. Khoer-aq Yeqsur Kali maqdaefle-euq laer heulof dawqcif jav nga lawr, paqlav dawq nae lawr. Arlawr teumirnae aryaer huiq maqhuiq-eu gar nae siqlar nga lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. ปีนี้ตอนนี้เรามีประมาณอีก 2 อาทิตย์ เป็น 2021 ง่าย เรารู้พระเยซูคริสต์คลอด 2021 ปีที่หลัง Heukhof beu 2021 mya lawr lawr, jaer nyiq jawr nar beu 2022-anr le anr mya lawr. Heugar nae laer hawkhof ghae nar, aqduimaf gharduq yawawq-aq, or Yeqsur Kali-aq 2021 dzeur yaf ngae daefle-euq lawr hawr ngaq or-e laer siqlar-euq arlawr. คิดว่าหลายคนรู้ พระคัมภีร์ของเรามีพระคัมภีร์เดิม แล้วก็พระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์เดิมเขียนหลายปีก่อนพระคัมภีร์ใหม่ แต่พระคัมภีร์เดิมเป็นก่อนพระเยซูคริสต์คลอดมา พระคัมภีร์ใหม่เป็นหลังจากพระเยซูคริสต์คลอดมา Aqduimaf siqnya taef arlawr, yaerbof teu-aq nyiq pav bir nya laer lawr, yawoer hawr-eu yawshuif laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Yawoer aer nga laer-aq, caermyawvni pyeuf-ir gar-anr yawoer laer taef-aer maqngeur nga arlawr. Aermawf nar yawoer laer aqjeq mirnae kur nga nar, Yeqsur Kali maqdaefle-euq minav-aer jav-eu yaerbof pardmq-anr yawoer laer kur nga arlawr nar, Yeqsur Kali daefle-awr nae javlar-euq yaerbof deuq-anr bae-aq yaerbof yawshuif laer lawr nar, yawoer hawr yawshuif teu tiqkawv lof-aer aqduimaf zmqluf nar beu 66 pur zmqluf ma lawr arlawr. ในพระคัมภีร์เดิมเรามีผู้เผยพระวจนะ ผู้แทนของพระเยซู ที่เขียนที่จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แล้วก็มีในพระคัมภีร์เดิมมี 55 ข้อสำหรับพระเยซูคริสต์ แต่มีแปดข้อที่เป็นสำหรับเมื่อพระเยซูคริสต์จะคลอดมาเข้ามาในโลกนี้ Yaerbof yawoer lafkhoer arlawr aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler nae arlawr, Yeqsur Kali maqdaefle-euq minav-aer arlawr, yaerbof yawoer heudov larni Miqyaer aqsur-anr zmq nga nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr tserdov-awr nae zmq nga arlawr. Nar 55 kawv byanni Yeqsur Kali-euq garkawv bof-anr taq-euq nar, yaef kawv byanni Yeqsur Kali daefle-euq garkawv-anr aerkeuv taq-euq arlawr. จะให้สลามะอ่านหนึ่งข้อ ที่ผู้เผยพระวจนะอิเสยาห์เขียน 740 ปีก่อนพระเยซูคริสต์คลอด 740 khof dzeurlaf ngae arlawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq gar arlawr, gar Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 22-anr nae 23 lafkhoer, ngar tiqpov gui ma de aqyuif nyir deuq arlawr. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq lof-aer bibyan lar-eu gharduq mae. Hawde, miqdav davshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq siq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. อิเสยาห์เขียนนี้นะ 740 ปีก่อน เพราะว่าอยู่ในใจของพระบิดาเจ้า พระบิดาเจ้ารู้จะส่งลูกชายเข้ามาในโลกเพื่อความบาปของเรา อยู่ในใจ แล้วก็ผู้เผยพระวจนะเขียนละเอียด พระเยซูจะคลอดที่ไหน เมืองที่ไหน จะเป็นแบบอะไร แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้เผยพระวจนะเขียนหลายปีก่อน เกิดขึ้นปุ๊บ แบบที่เขียนไว้ Yeqsur maqdaefle-euq minav-aer 740 khof jav ngae nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq arlawr, Irsaqyar nae boftaq-euq lof-aer arlawr, Yeqsur Kali aqgar daefle-awr aqmyan daefle-eu aqjox-aer ya pyeufler kharngeur jeq boftaq-euq lof-aer arlawr, aryamq saqlar nar pawf laer pyeuflar-euq arlawr, aqyuif nyir deuq. เราตอนนี้จะดูเรื่องสำหรับพระเยซูคริสต์ เราจะดูที่ลูกา Mirnae nymq-mr Yeqsur Kali-euq garkawv-anr aqduimaf hawler ma arlawr, Lurkaf sanqbof lafkhoer จะให้สลามะ Yeqsur daefle-euq garkawv laer aertaq nga lawr, Lurkaf sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 38 lafkhoer aqyuif nyir deuq ngar aqlawq lawq-aer gui ghae ma de arlawr. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Maqli jawr-eu gar oe-awr aer-eu, Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or, nawr nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. เราเห็นทูตสวรรค์เกเบรียลมาหามารีย์นะ แล้วก็เราไม่รู้แน่นอน มารีย์อายุเท่าไหร่ แต่หลายคนคิดว่ามารีย์ไม่อายุมากกว่า 20 ปีนะ แล้วก็เมื่อทูตสวรรค์เข้ามา มารีย์ตกใจ ไม่แน่สลามะเคยเห็นทูตสวรรค์ไหม ไม่เคยเห็นค่ะ แม่ด้วย อนาคตอยากเห็นทูตสวรรค์ แต่ทุกครั้งในพระคัมภีร์ เมื่อทูตสวรรค์เข้าไป คำแรกที่ทูตสวรรค์ต้องพูดบอกว่า ห้ามกลัว ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเป็นบางสิ่งแบบเราไม่เคยเห็น Aqgar yaerbof heudeuq-anr-euq aqgar yagui tsaf-aer garkawv heu lafkhoer lawr lawr, aqyuif nyir deuq, Maqli laer kur-eu zaqmiq miqdav daqshawr tiq ghaq jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae arlawr, aernaeq le-euq garkawv pyeuf nga arlawr. Maqli arkhof armyav khof byanlar laer nar yawduq yawtsir tsir laer maqaer taq nga arlawr, aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni-aq, 20 khof taf-aer maqdzaeq ya laer heulof-aer aer nga arlawr. Nar, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav Maqli jawrgar oe ngae tiqjawr, Maqli cawqguv-ir nga arlawr. Ngaq-anr narhaq arlawr, sheuq ngar mawrhaw maqlaq laer ngar mawrhaw arlawr, aqyuif nyir deuq. Arjeq yawqgar navluf lawr, mqtav ghaqkhaer gar kharmr ngae de, yaerbof lafkhoer mawrlar-eu danqbae lar dawq-aq, taqguv nuisar of luf-ur laer baeqter danqbae arlawr, mqtav ghaqkhaer. แต่ทูตสวรรค์มีบางสิ่งพิเศษที่จะบอกมารีย์ แต่เขาบอกว่า มารีย์ พระเจ้ารักคุณมาก พระเจ้าอยู่กับคุณนะ พระเจ้ามีแพลนพิเศษสำหรับชีวิตของเขานะ มารีย์ไม่เข้าใจเต็มที่นะ แต่เขาตื่นเต้นที่ทูตสวรรค์กำลังบอก Mqtav ghaqkhaer arlawr, Maqli jawrgar oe-awr nae, Miqyaer-euq dawqtsaf dawqdzawr mrle ngae tiqjawr arlawr, Maqli cawqguv-ir mae, cawqguv-ir khawf ni-aq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer ma taqguv laer nar aqyawf nuijan-anr lafkhoer arlawr, ghawqmyani maqghov shaw nya jir khawf ni aqjeq pyeuflar-eu laer nga laer maqghov shaw nya jir khawf ni-aq, aqyawf nuima pan laer mawrlar arlawr. แล้วก็ทูตสวรรค์บอกว่า พระเจ้าเลือกมารีย์นะ แล้วก็จะให้มารีย์มีลูก จะเป็นลูกของพระเจ้า พูดยังไง บุตร ลูก ลูกชายของพระเจ้า ใช่ค่ะ แล้วก็มารีย์สับสนนิดหน่อย เขาไม่รู้นี่จะเกิดขึ้นยังไง เขาจะเกิดขึ้นยังไง ไม่เคยอยู่กับผู้ชาย Nar mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe-awr nae arlawr, marmar nar aqduimaf siqnya luf garkawv mae aqyuif nyir deuq de arlawr. Aerkhawf ni-aq, garkawv khoer parya dzaqpov nar beu mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe-awr nae, taqguv nuisar of luf-ur laer Miqyaer nawq-anr tser-euq mae laer, Miqyaer-euq zaqyo biciqni gharduq Miqyaer nawq-anr tser-euq mae laer, Maqli-anr aernaeq ngae tiqjawr Maqli beu zanqler mae lawr. Garkawv heu aqjox pyeuflar nya la, ngar tiq ghaq naeq-aer maqyuf taf haw gar laer arlawr aqyuif nyir deuq. Ngar par gui tsaf ma de aqyuif nyir deuq arlawr. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Khoernar-aq, mqtav ghaqkhaer ghawq-ir-euq mae. ก่อนนี้ ขอโทษ ทูตสวรรค์อธิบาย พระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาอยู่กับมารี แล้วก็มารีจะมีท้อง แล้วก็มารีจริงๆ ไม่เข้าใจเต็มที่ แต่นี่น่ารักมากที่ท่าทีของมารี มารีบอกว่า ให้เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นแบบคุณบอก Uqshoe-eu jeq mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq ngae aqyawf beu ngar tiq ghaq naeq-aer maqyuf taf haw gar aqjox-aer pyeuflar nya la laer mqtav ghaqkhaer naeq-aer aernaeq ngae tiqjawr mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr ja shaw naeq-a arlawr. Yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae nawr zaq caevler taef-a laer heulof-aer aernaeq mae arlawr. Nawr zaq tiq ghaq ya ciq taef-a laer lawr. Nar heulof-aer parya gaq-euq lawkhawf nae-aq, marmar-aer nar Maqli ghovshaw jir nya mae laf nar maqghovshaw jir nya ya. Aerkhawf nae heugar uqshoe ngaq nae gui ghae-euq heugar aqduimaf yamawr ngae aer ma, nymq-mr sanqbof armawr yawner ner laer yamawr teu. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq laer nga lawr. Khoer-eu maeqhu nar, Maqli, ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaqmiq zaqkhav ma laer heulof-aer aertaq nga arlawr. พระเจ้าไม่ได้บังคับมารี มารีมีอิสระที่ตัดสินใจ จะถวายชีวิตเพื่อพระเจ้า จะไว้ใจพระเจ้า แล้วก็มารีอายุน้อยมากนะ แล้วก็เขาไม่เข้าใจที่จะเกิดขึ้น แต่มารีบอกว่ายินดีที่รับใช้ให้พระองค์ Marmar nar Maqli arkhof khawf maqkhawv lar arlawr, noeqdanr khawf teunav nar maqdoe dur arlawr. Aerkhawf nae-aq, aqyawf-euq nuima khoer yawduir ma ciqhuiq paq-aer ghae-eu tiq hmq nar, Miqyaer-or, nawq-eu gar nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf nar, nawr aer-eu lof-aer bipyeuf larluf laer aqyawf nuidzaer dzaer-awr nae hageuf nya-euq arlawr. แต่ไม่แน่ มารีคิดถึง จะบอก มารีรู้จะแต่งงานกับโยเซฟ มารีคิดถึงจะบอกโยเซฟยังไงนะ แล้วก็เมื่อมารีบอกโยเซฟเขามีท้อง โยเซฟผิดหวัง ผิดหวังมาก เขาไม่ได้คิดนะ นี่จะเกิดขึ้น แล้วก็ในวัฒนธรรมโน้น ถ้าว่าผู้หญิงมีท้องก่อนแต่งงาน สองคนยังไม่แต่งงาน แล้วก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แล้วก็โยเซฟทิ้งไว้ได้ แต่คิดว่าโยเซฟรักมารีแล้วก็สับสนด้วย Teungae yamq-anr arlawr Maqli-euq daefzir lafkhoer lof keuvle ngae, Maqli lawr Maqli, aqyawf-eu ngar, ngaq-anr bae aertaq-euq aqli ngaq-euq zaqkhaq heu-anr aqjox aernaeq paq nga laer noeqkaf noeqshir-euq law maqsiq arlawr. Yaerbof lafkhoer haw nar beu Maqli aernaeq ler-eu nar, Yorsaev khawf ni-aq, aqyaya laer aqcawq-anr maqbi gaq ni ghawq ma laer heulof-aer bof-anr taq mae lawr lawr, aqyuif nyir deuq arlawr. Marmar-aer nar, Yorsaev arlawr maqha geuf coer ya, maqha geuf coer-eu taef-aer maqngeur ni aqyawf paqmar dir byaerdzae nae can lawnmr-aq can nya laf arlawr. Aerkhawf ni-aq heugar haw ngae tiqjawr, Maqli-anr dzawr mar gaq nga laer heulof siqlar nga arlawr. แต่พระเจ้าดูแลเรื่องนี้ด้วย พระเจ้ามีแผนสำหรับโยเซฟนะ แล้วก็นิ่งขึ้น โยเซฟหลับ แล้วก็ทูตสวรรค์มาหาโยเซฟ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัว แต่งงานกับมารีนะ ลูกที่อยู่ในท้องมาจากพระเจ้า แล้วก็โยเซฟไว้ใจพระเจ้า Nar garkawv heu lafkhoer arlawr gardzaq garkawv yawhuiq, khoerngae yamq-anr arlawr, khoerngae yamq-anr maqyuf taf maqjawr taf oer maqbar ni zaq caevler-euq ngeur nar garkawv zawr dir mar huiq jeq pyeuf arlawr. Nar tsawrhaqzaq gharduq nar maqawq nga. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq Miqyaer gardzaq garkawv heu gar hawsav lar nae arlawr, Yorsaev-anr khawf ni-aq, yufmav-euq lafkhoer aernaeq-aq arlawr, ja shaw naeq-aq, gar Maqli sheuqdanq dzaq gharduq nawr taqkhanq-anr de laer aqyawf lafkhoer caevler taq-euq khoer-aq, yawshawr saflar baqdanae Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae laer ja shaw naeq-aq arlawr. จะให้อ่าน Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 24-anr nae 25 lafkhoer arlawr ngar tiqpov gui ma de aqyuif nyir deuq-or. Yorsaev noeqlar-awr tur-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq lof-aer, Maqlir-anr sheuqdav-euq mae. Aerkhawf, zaq khoerghaq maqciq-euq khoerkeuvni, Maqlir naeq-aer maqyuf taf-a. Huqbaw zaqyo khoerghaq daefle-awr, aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. ในเรื่องนี้เราเห็นโยเซฟเป็นคนที่สองที่บอกว่า โอเคนะ จะยอม พระเจ้าไม่ต้องบังคับ จริงๆ มารีกับโยเซฟบอกว่า นี่เป็นมากเกินไป ฉันไม่ไหว ฮะ เลือกคนอื่นได้ แต่สองคนไว้ใจพระเจ้า ฮะ แล้วก็แต่งงานแบบที่พระเจ้าบอก Maqlir hawr-eu Yorsaev-anr hawngae arlawr ardanq bae-eu Miqyaer-anr nuima taq nga laer mawrlar-eu ghaq beu Maqlir mae lawr lawr aqyuif nyir deuq. Maqlir khawf nya, nawr aer-eu lof-aer bipyeuf larluf laer yawf Miqyaer-anr nuima taq coer-euq. Nar nyiq ghaq tiq ghaq beu Yorsaev, Yorsaev khawf nya, Miqyaer nawr aer-eu lof-aer bipyeuf larluf laer aqyawf keuvni nuima taq coer-euq arlawr. คิดว่าไม่ง่าย คิดว่าหลายคนพูด เมื่อบางทีเป็นนินทามากกว่านะ เมื่อมารีไปหรือโยเซฟไป แล้วก็ทุกคนจะบอกว่ามีท้องก่อนแต่งงาน แล้วก็คิดว่ายาก เพราะว่าเขาอธิบายไม่ได้ ใครจะเชื่อจริงๆ เขามีท้องมาจากพระเจ้า Nar garkawv teulof pyeuflar ngae tiqjawr maqawf-a arlawr aqyuif nyir deuq. Ha ir ha lavdov gar bae aqcawq ja bu ja doer gar yadaq, hawdoer gar yadaq, yaqkhaer yaq gar yadaq arlawr. Nar aqcawq bae ja shawq-aer nawq nya, jancoer nya-eu jeq, janpaq-aer ghae-aer jeq maqngeur-eu mirnae lawr arlawr heu-aq, aqyawfnyaf gharduq shaqdui dui-eu tiq yamq pyeuf-eu taef-a arlawr. แต่ที่แม่ชอบมากในเรื่องนี้ พระเจ้าเลือกมนุษย์สองคนนะ ที่จะให้พระเยซูเข้ามาในโลก ที่จะให้พระเยซูสั่งทางที่จะล้างความบาปของมนุษย์ แล้วก็เขา จริงๆ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่มาก ถ้าว่าเขาอยากให้พระเยซูมาปุ๊บ ทำได้ ไม่ต้องใช้คนอื่นนะ ปุ๊บ แล้วก็พระเยซูทำอัศจรรย์ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง มารับเชื่อพระเยซู ทำนี่ แต่เราเห็นบางสิ่งพิเศษสำหรับนิสัยของพระบิดาเจ้า พ่อที่สวรรค์ พ่อที่สวรรค์อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ผ่านมนุษย์ Aqduimaf heugar garkawv heu-anr hawngae tiqjawr arlawr aqyuif nyir deuq, Aqda Miqyaer-euq nuima mawrlar nga, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq arlawr. Aqyawf tsawrhaq nyiq ghaq-anr tser maeq lawr. Heujeq Maqlir hawr-eu Yorsaev-anr bae arlawr. Marmar aernar Maqlir Yorsaev aqyawfnyaf nyiq ghaq lawr, Miqyaer aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr tser ngae, ngar maqgeuf Miqyaer-or, yawqha yawq-anr khaer-awq laer jir aer nya mae. Aqjeq mirnae nar Miqyaer aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr laer maqkaq tir-aq. Arlawr, heulof lof mae de, heulof lof mae de laer aernaeq ngae tiqjawr, bi tser-euq garma dan-aq. Arlawr, aerkhawf aqyawfnyaf nyiq ghaq tser geuf maeq lawr. Nawr aer lof-aer bipyeuf larluf laer. Arlawr, heugar hawngae tiqjawr, Yeqsur Kali bidaef le ni-aq, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr maqzmq ni khawf ni-a laer bidaef le-awr, Yeqsur Kali kharmr jeq bimr ni Miqyaer mrnya mae aqyuif nyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer tsawrhaq nyiq ghaq-anr ghoe-awr nae, Yeqsur Kali daefle ni gharduq heu nyiq ghaq-anr zmq maeq lawr. Heugar hawngae tiqjawr Miqyaer aqyawf taef-aer maqmr nga laer, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr ghoe nga laer mawrlar nga arlawr. และเพราะว่ามารีกับโยเซฟบอกพระเจ้านะ ค่ะ ยอมกับพระเจ้า เขาปล่อยอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ในโลก Maqlir hawr-eu Yorsaev arlawr, aqduimaf kaqdawq nar marjawv ni, laer, laer, laer aer ngae arlawr, huiqdui dui-eu muiq-eu garkawv aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr nae dovlar-euq arlawr aqyuif nyir deuq. ไม่แน่ พระเจ้ากำลังขอ พระเจ้ากำลังเปิดโอกาสอันไหนให้คุณ กำลังรอให้เราอิสราเอล เราจะยอมไหม เราจะเข้าไปที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้นะ หรือเปล่า Maqsiq arlawr aqyuif nyir deuq, nymq-mr Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tiqjeqpaq heulof heulof de laer aerluf law maqsiq. Nar aqduimaf euq laer aermawf-eu law maqsiq arlawr. อ่านนี้นะคะ Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer arpyar jav-eu mae. Aqyawf-euq arpyar lafkhoer jan-awr, euq laer aer-eu tsawrhaq yajawr-eu mae. พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ แล้วก็พระเจ้าอยากให้ใช้ลูกเรา ที่จะช่วยรักษาโลกนี้ ที่จะโปรยความรักของพระเจ้า พระเจ้าทำคนเดียวได้ แต่เรามีพ่อที่สวรรค์ที่อยากจับมือกับเรา แล้วก็ทำพันธกิจด้วยกันกับลูก เป็นบางสิ่งน่ารักน่ารักสำหรับพระเจ้าของเรา Miqyaer-euq gaq-eu jeq mawrlar-eu keuv arlawr. Miqyaer huiq-eu manr aqduimaf maqja jircoer aqyuif nyir deuq arlawr. Myav nae haw ngae maqdui laer darsav darja nae ja ngae-awq maqdui, tiqnyiq smr gui ngae maqgui jircoer arlawr. Miqyaer huiq-eu manr-eu jeq-aq maqaer jircoer-a. Aqyawf aqjeq mr mawf lawnmr aqyawf taef mrnya. Aerkhawf Miqyaer-euq muiq-eu dzaq-eu jeq aqduimaf-anr mawrlar-eu yawf gaq-eu jeq nar, aqduimaf-anr maqghoe ni Miqyaer tiqjeq-iq maqmr nga laer siqlar nga arlawr nar, aqyawf aqduimaf naeq-aer gmler-awr tiqkawv lof-aer aqlaf nyaeftaeq-awr mr mawf nga laer mawrlar-eu tmq arlawr. Yawduir mar muiq-eu arbar pyeuf-eu. แม่อยากดูหนึ่งข้อที่สดุดี 139 ให้สลามาอ่านนะคะ Jaceuq deuvma 39 deuvzaq 16 lafkhoer arlawr, Miqyaer-euq sanqbof laer aertaq ngaq uqdzan lafkhoer arlawr, aqyuif nyir deuq-or, ngaq-euq mawrdo-euq mawrkawr maqkawr ghaq-euq minav-aer, nawq-euq myavnuiv ngaq-anr mawrluf-eu mae. Kharngeur-eu jeq maqpyeuf lar-euq minav-aer, ngar yadaef yajawr-eu arnan aryamq deuq khawf, dawqtawvluf nawq-euq sanqbof-eu lafkhoer bofanr taq-euq mae. นี่สุดยอด แม่ชอบ ถ้าว่าชอบบทนี้หมดเลย แต่ข้อนี้บอกว่าชัดดี พระเจ้าของเรารู้เราก่อนเราอยู่ในท้องของคุณแม่ นี่ พระเจ้าของเรามีหนังสือที่สวรรค์ที่มีชื่อของเรา บอกชื่อของเรา วันที่จะคลอด วันที่จะตาย และแพลนของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเรา อยู่ในเล่มที่สวรรค์ โอ้ สุดยอด Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer arlawr aqyuif nyir deuq-or, byacaevni nymrcif aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-eu nar beu, aqdui-euq mawrdo uqma lafkhoer mawrkawr maqkawr ler-eu minav-aer, Miqyaer siqnya luf-eu nar, aqjox-aer yadaef aqjox yapyeuf ler-eu Miqyaer siqnya jeq. Aqduimaf-euq daefzir-euq arpyar heu arlawr, Miqyaer nae bawqtov tov naeq jir taq-eu arlawr. Teumirnae heu-aq, zawr ma-aer muiq-eu arlawr. Nar Miqyaer-euq muiqdui dui-eu muiqdzaeq dzaeq arpyar geujeq nga nar, aqduimaf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr ler-eu gharduq arlawr, heu-aq zawr muiq arpyar pyeuf nga arlawr. แต่พระบิดาเจ้า พ่อที่สวรรค์จะไม่บังคับเราเข้าไปที่แพลน เรามีอิสระที่บอกว่า โอ้ ยินดี ยินดีทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์เตรียมไว้เพื่อชีวิตของฉัน Aerkhawf nae Miqyaer aqduimaf-anr bae laer maqka tir-a arlawr. Miqyaer aqgar dawq nga nar-eu, ngar hageuf ma. Miqyaer-or, ngar mrcaw ma. Miqyaer-or, ngar nawq-eu dawq narhaq ma laer Miqyaer dawqluf nga arlawr, aqduimaf laer aer gar bae lawr. อยากดูอีกหนึ่งข้อที่เอเฟซัสที่แม่ชอบมาก Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 lafkhoer arlawr. Aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. อาจารย์เปาโลเมื่อเขียนนี้ เขาพยายามให้เราเข้าใจ พระเจ้ามีแพลนที่จะช่วยในอาณาจักร ให้อาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้ขยับไป ขยับไป พระเจ้าไม่อยากรักษาโลกคนเดียว เขาอยากทำกับลูก โอ้ นี่เป็นบางสิ่งที่แม่ชอบในเรื่องคริสต์มาสที่เห็นในชีวิตของมารีย์กับโยเซฟ Nymrcif arlawr, Christmas aryamq aqjox-aer muiqla, jeq aqjox-aer muiqla laer aer-eu garkawv-anr nae arlawr, Maqli Yorsaev-anr nae dzawgeuf ngae tiqjawr, aqgar keuv haw keuv nga nar gar yaerbof heudeuq-anr nae lawr laer aqyuif aqnyir deuq. Ghaqkhaer Pawrluv nar aqduimaf-anr Miqyaer aqduimaf-euq mirtsaq-anr lavsav-eu heu lawr aqyuif aqnyir deuq. Mirtsaqzaq aqduimaf iqbax lafkhoer gar banq banq-aer nae Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-aer taq-euq gar lavsav-eu teu arlawr. Miqyaer aqyawf taef-aer mrnya khawf nae aqyawf taef-aer maqmr ni, aqduimaf-anr ghoe-awr arlawr, nawq-anr ngaq-anr cawqguv-anr nae tiqkawv lof mr mawf nga laer arpyar hmq mawrlar nya arlawr. Khoer aqyawf kakhof-eu gar heu mr-eu lawr, Miqyaer-euq mirkhanq mirtsaq khoertav jav-eu heu laer bi khawq-ir bi dzer-ir-eu gar heu, aqyawf taef-aer maqmr ni aqduimaf naeq-aer gmle-awr mr mawf nga laer mawrlar-euq arlawr. Miqyaer mirtsaq-euq khoertav mrluf-eu jeq-anr nawr khawf tiqkawv lof-aer mrlarni, aqyawf nawq-anr kurcawq luf-eu mae jeq. พระเจ้ากำลังเชิญคุณนะ รับพระหัตถ์ของพระเจ้านะ ทำพันธกิจด้วยกันนะ คุณจะตอบพระเจ้ายังไง Miqyaer nawq-anr kurluf mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqyawf aqlaf naeq-aer nyaeftaeq nae tiqkawv lof mr-eu nawr Miqyaer aqjox-aer khofnaeq le jeq. อีกหนึ่งอย่างที่ฉันชอบเป็นพิเศษสำหรับคริสต์มาสนะ พระเจ้า พระเยซูยอมเข้ามาในโลกนี้ แล้วก็เป็นมนุษย์ นี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ Heujeq jaer tiqkawv aqma nae sir aqyawf zawr mar yaler-eu nar arlawr, Christmas aqjeq aqjox-aer muiq-eu la aernar, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq gar bae, Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq gar bae arlawr, Yeqsur Kali tsawrhaq pyeufle-awr tsawrhaq lof-aer daefle-euq gar heu gar heu zawrduir ma-aer yaler nya jeq arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu khawf nae nuinanq nuiyu taq-awr nae, Aqda-or, nawr aer lof-aer bipyeuf ler luf laer Yeqsur Kali aer-awr nae arlawr mrbyan le-euq mirnae lawr. คิดว่าเราไม่เข้าใจ เมื่อพระเยซูอยู่ที่สวรรค์ ชีวิตเป็นแบบอะไร จริงๆ เป็นเรื่องใหญ่ที่พระเยซูยอมนะ แต่พระเยซูเห็นความรักของพระบิดาเจ้าเพื่อโลก แล้วก็ยินดีที่ถวายชีวิตที่จะเข้ามาในโลกนี้นะ เพื่อเรา เป็นเรื่องใหญ่มาก Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer arlawr daefle-awr tsawrhaqzaq lof-aer jawrle, tsawrhaqzaq pyeufle-euq laer aer-eu heu-aq, aqyuif aqnyir deuq, tsawrhaq pyeufle maeq lawr, tsawrhaq 100% Miqyaer 100% laer mae lawr, Yeqsur Kali beu arlawr, tsawrhaq daefle-euq teu marmar aer nar sharnoeq ngae tiqjawr maqsharnoeq dov coer-a arlawr, yawawq garkawv maqngeur ya. Aerkhawf nae Yeqsur Kali-aq Aqda-euq nuima, Aqda Miqyaer-euq nuima siqnya-awr, Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq arnavni gaq nga laer yamawr nae aqyawf jir hageuf-awr, eu laer arlawr aer-awr nae daefle-euq mirnae arlawr, zawrduir ma-aer muiq-eu aqbar pyeuf-eu ยากเพื่อความคิดของมนุษย์ แต่พระคัมภีร์อธิบาย แล้วก็คิดว่าซาลามาพูดเมื่อกี้นี้ พระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์ 100% แล้วก็เป็นพระเจ้า 100% แต่เมื่อพระเยซูเข้ามาตัดสินใจจะไม่ใช้อำนาจพลังที่เป็นพระเจ้า แต่จะเป็นมนุษย์เต็มที่ Aqduimaf-euq nuinoeq nae noeq ngae beu, Miqyaer tiq ghaq sanqpaq tiq ghaq tsawrhaq pyeufle-awr, tsawrhaqzaq lof daefle-aer beu maqawq mya lawr. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali mrbyan naeqlaf-euq nar, Yeqsur Kali khoer aqyawf tsawrhaq 100% pyeuf-awr Miqyaer 100% pyeuf-eu khawf ni-aq, arlawr, Miqyaer pyeuf-eu arcif-eu gar aqyawf maqtoeqciv ni, tsawrhaq lof-aer tiqbyan tiqlof daefle-euq gar yamawr-euq arlawr. Maqtaeq deuvma 16, 13-anr nae 16 lafkhoer heulof-aer taq nga arlawr. Aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr aqsurghaq nga laer aerluf-eu la? Nawmaf lawr nae ngar aqsurghaq nga laer aer le. เมื่อพระเยซูอยู่กับสาวก 2-3 ปี แล้วก็แต่อยู่ แล้วก็เขาถามสาวก ทุกคนคิดว่าพระองค์เป็นใคร ผมเป็นใคร แล้วก็เป็นคำถามที่เราต้องตัดสินใจ เราคิดว่าพระเยซูเป็นใคร Heujeq yaerbof ardeuv heu nar arlawr, aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer 3 khof jawr ngae lawr, kawqlof-aer aryamq zmq nae jawr ngae, nawmaf aqcawq ngar aqsurghaq nga laer jaluf la laer narhaq naeq maeq lawr zaqlanr deuq bae. Nar narhaq-eu dawq heu aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr ngaq-anr jir narhaq-eu jeq pyeuf nya. Yeqsur Kali nawq-anr ngaq gharduq aqsurghaq laer narhaq-eu jeq jir pyeuf nya de arlawr. Miqyaer tsawrhaq pyeufle-euq mae. Uqduq tanq-eu zanr nuijeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar lekeuv nyani laejae-eu garkawv mae. Aerkhawf, Kalizaq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq jawrgar oe-euq garkawv mae. อยากให้เข้าใจ พระเยซูยอมเป็นมนุษย์เข้ามาในโลกนี้ เพราะว่าเห็นความรักของพระบิดาเจ้า แต่พระเยซูมีความรักด้วย เป็นศาสนาอันเดียวที่พระเจ้าแสวงหาเรา ทุกศาสนาอื่น เราพยายามแสวงหาพระเจ้า แต่นี่พระเจ้าจะมาหาเราขนาดนี้นะ ที่จะกล้ามาเป็นมนุษย์ แล้วก็ถวายชีวิตเพื่อเรา เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก Uqshoe heugar aertaq-euq lof-aer arlawr, Yeqsur Kali Aqda Miqyaer-euq nuima siqnya-awr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq siqnya-awr, aqyawf Miqyaer-euq nuima tsaqni mrbyan le-euq khoer-aq, aqyawf keuvni arlawr, Aqda Miqyaer lof-aer gaq-eu nuima pi-awr, mrmawf-eu nuima pi-awr tiqbyan tiqlof mrbyan le-euq arlawr. Heu-aq, aqduimaf janluf-eu Yeqsur Kali heu zanr laer ya aer nar lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr, heu tiqzanr jav-aer taef nga. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ter sharpov le-euq, yawqzanr yawqha tsawrhaqzaq ya sharpov le mirnae lawr arlawr. Heu tiqzanr nga arlawr, aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu heu, Kali aqduimaf-anr pov le-euq baqda mirnae aqduimaf Kalizaq laer kur teu ngeur-awq ngeur nya arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer aqduimaf-anr pov le-euq arlawr, aqduimaf Miqyaer-anr pov-eu maqngeur arlawr. เมื่อคิดถึงชีวิตตัวเอง ฉันขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ให้ฉันอยู่ที่เดิมนะ พระเจ้าแสวงหาฉัน แล้วก็เรียกฉัน แล้วก็พระเจ้ามีแพลนที่ดีมากสำหรับชีวิตของฉันนะ เป็นพระพรมาก Aqmeq. Aqma nae sir aqyawf daefzir-anr sharnoeq ngae tiqjawr Miqyaer guiqlanq zawr jaceuq le jeq arlawr. Aqyawf jawr-eu yawoer khoer tsanr nae taef-aer maqbi jawr ni lawr, aqyuif aqnyir deuq laer tiqtiv sar-ir tiqtiv, tiqtiv sar-ir tiqtiv laer Miqyaer sheuqdav naeqlaf ciqgor naeqlaf-euq mirnae lawr. Nar, ngeurdzaeq ngeurdzaeq parmawr dzaeqlar nar Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-eu jeq teu ghawqmyani jav nga siq laer mawrlar mirnae laqkhaq caer mir-a jeq. ฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้รอดสำหรับความบาปของฉัน แต่พระเจ้าเรียกฉันมาเป็นมิชชันนารี มาอยู่ที่ประเทศไทย เป็นพระพรยิ่งใหญ่มาก Miqyaer guiqlanq jaceuq ma jeq. Yeqsur Kali aqyawf-euq gharduq kamq shir-awr aqyawf-anr kakhof naeqlaf. Khoernav maqtser Miqyaer guiqlanq jaceuq-aq, aqyawf mirsiq mirtsaq naqliq laer ya aer nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Bipyeuf ni gharduq heugar taq-aer meuq-anr bijawr lar-euq aqnymr heugar bimr naeqlaf-eu arlawr. 30 กว่าปีที่แล้วนะ พระเจ้าถาม จะยอมไปประเทศไทย จะยอมไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศไทย แล้วก็ฉันขอบคุณพระเจ้า คิดไม่ออก ถ้าว่าฉันบอกว่าไม่เอา ไม่เอา แล้วก็อยู่ที่สหรัฐตลอดชีวิต โอ้ คิดว่าชีวิตของฉันที่สหรัฐจะเบื่อมาก แต่พระเจ้ารักฉันให้มาอยู่กับเผ่าอาข่า เป็นพระพรยิ่งใหญ่มากเพื่อแม่ Dzeurlaf ngae 30 khof lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr narhaq ngae, taq-aer mirkhanq-anr nawr mirtsaq naqliq pyeufler ma laq laer narhaq ngae, aqyawf maqlar laer aer lawnmr-aq, aqnymr-aq aqjox pyeuf law maqsiq jeq lawr ba saqhaqlav mirkhanq lawr. Nar aqnymr aqkaqzaq-eu ghanrcae Miqyaer aqyawf-anr sheuq-awr nae heugar bijawr naeqlaf-eu mirnae, aqyawf-euq nuima-anr nuikhanr zawr shir-awr nae, nuima keuv-eu lafkhoer lawr laqkhaq zawr caer nya jeq. ไม่รู้กี่ครั้ง ฉันอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็เห็นชีวิต เห็นเด็กเยอะ พระเจ้าให้โอกาสที่ฉันมีโอกาสให้คนอื่นความรัก แต่ฉันได้รับความรักมากกว่าที่ฉันให้ และที่เป็นพิเศษที่สุด เมื่อมีลูกหลายคนที่เข้ามาเรียนพระคัมภีร์ แล้วก็เห็นชีวิตเปลี่ยนแปลงมาก แล้วก็ลูกขึ้นมา แล้วก็ออกมาในของประทาน เป็นพระพรยิ่งใหญ่ให้ฉัน แล้วก็ฉันขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเรียกมาอยู่ที่ประเทศไทย ทำงานกับเขา กับเผ่าอาข่า Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aqma nae sir aqyawf, Miqyaer aqyawf-anr tser-awr kur-awr nae arlawr, Aqyawf gaq-eu teu Miqyaer gaq-eu jeq yawf za-euq mirnae aqyawf gaq-eu jeq teu zaqdeuq-anr maqaer, aqduimaf aqkaqzaq-anr maqaer, aqyawf gaq-eu jeq ya biflar-euq mae lawr lawr. Khoernav maqtser aqyawf nuikhanr shirdaeq dzaeqlar-eu nar, gaq-eu jeq teu aqyawf jawrgar of khoflar-eu teu parmyaq dzaeq mirnae, arlawr aqyawf gharduq nuikhanr shir nya dzae aqyawf myavbir dov gar ghae nga jir myavbir dov le nya arlawr aqyuif aqnyir deuq. Myavbir dov teu aqnoeq shaq mirnae maqngeur, laqkhaq caer mirnae arlawr. Nar khoernav maqtser aqyawf nuima-anr laqkhaq caer lar dzaeqdzaeq-eu nar, aqyawf-euq zaqdeuq arlawr marmar-aer nar, mirkhanqzaq laer ya aer nga. Oejeq aqma nae shir gar khar siqnya, aqda saqlaq lor gar khar siqnya-eu nar, aqda saqlaq lor laer kur aqyawf-anr aqma laer kur-a arlawr. Aqyawf gharduq nar aqma geuf teu nuikhanr shir mir-a jeq. Lof-aer Miqyaer gar mr zaq ngar khawf nae-aq arlawr, tiq ghaq ma aqyawf naeq-aer jawr-awr nae mrluf-eu lawr nar ghawqmya gar jawrluf-a arlawr. Nar huiqlar-eu heu aqyawf ha nae ka-euq siqyoeq heu huiqlar huiqlar Miqyaer gar mr gar yamawr ngae tiqjawr laqkhaq caer nya jeq arlawr. ดานี่อยู่กับเผ่าอาข่าเกือบ 30 ปี ไม่เคยนั่งแล้วก็นับมีเด็กกี่คนเคยมาอยู่ที่มูลนิธิ ไม่เคยนับกี่คนเรียกเป็นแม่ แล้วก็มีบางครั้งคนบอกว่าจำชื่อของทุกคนยังไง มีความรักขนาดนี้ยังไงฮะ แล้วก็ไม่เป็นความรักของฉัน เป็นความรักของพระเจ้า หลายคนจะบอกว่ามีพลังทำขนาดนี้ยังไง โอ้ ไม่เป็นลำบาก เป็นบางสิ่งง่ายเมื่อพึ่งพาพระเจ้า เป็นแพลนของพระเจ้า หนึ่งอย่างที่ชอบสำหรับเมื่อเกเบรียลมาพูดกับมารีย์ เขาพูด ไม่มีอะไรยากที่สุดสำหรับพระเจ้า พระเยซูกำลังบอกมารีย์จะทำแบบนี้ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระเจ้า เมื่อพระเจ้ามีแพลนสำหรับชีวิตของเรา ไม่มีอะไรยากเกินไป พระเจ้าจะไปก่อน แล้วก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้ Aqmeq, aqmeq. Ghaq zaqlar mya lawr. 30 khof aerghaq arlawr, aqma nae shir aqyawf aqduimaf aqkaqzaq naeq-aer Miqyaer gar mrluf-eu heu arlawr, ghawqmya ghaq aqma nae shir aqyawf mr-eu gar tae yamawr ngae tiqjawr, nawr aqgar-euq nuinoeq yur-awr nae, khoerghaq heughaq heulof heulof mae laer noeqtaq nya le le laer heulof narhaq lar mae jeq arlawr. Aermawf nar beu, gar murlar nir tir arlawr, nymq-mr yaerdawq khawf nymr laer ya aer nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Heugar heu panlaf-awq ni 10 khof 20 khof bya ngaq deuq, heumyav ghaq lar-anr heumyav ghaq irdov nar, armyav ghaq aqyawf-anr aqma laer kur-eu teu aqyawf maqnoeq taq jircoer nga. Armyav ghaq maqsiq arlawr laer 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 maqgui khawf-aq jeq. Aerkhawf ni-aq, aqjox-aer noeqtaq-awr aqgar-eu gaq-eu jeq yur-awr nae tov gaqnya le laer aqcawq narhaq lar ngae tiqjawr, aqyawf nya-eu, aqyawf-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mr-eu maqngeur-eu mirnae, nuima sarlaev ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu mirnae arlawr aqyawf mrnya mya jeq nar, mqtav ghaqkhaer nae maqli-anr aernaeq-eu, Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq-ir maqjav laer aernaeq maeq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aerlof-aer yawqjeq nav-euq gharduq Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav, Miqyaer maqbi pyeufler nya-eu tiqjeq maqjav nga arlawr. หลายครั้งแพลนของพระเจ้าเพื่อชีวิตของคุณ บางทีจะมองดูแล้วก็คิดว่า ฉันทำนี่ไม่ได้ นี่ยากเกินไปนะ แล้วก็หลายครั้งแพลนของพระเจ้ายากเกินไปเพื่อเรานะ ถ้าว่าเราพยายามทำเอง แต่เมื่อเราพึ่งพา เมื่อเราจับพระหัตถ์ของพระเจ้านะ ไม่ยากเกินไปสำหรับพระเจ้านะ แล้วก็เราจะรู้สึกอิ่ม จะรู้สึกไม่มีอะไรที่ให้เราอิ่มกว่า อยู่ในทางในแพลนของพระเจ้า แล้วก็ทำพันธกิจกับคุณพ่อที่สวรรค์ Aqduimaf heugar nymq-mr hawluf-eu arlawr, 68 ghaq nymrcif hawluf nga arlawr. Jeq mar-iq 70, 80 laer le dav nar gar awq le laer arlawr. Tiqjeq maqngeur aqyuif aqnyir deuq, nymq-mr hawluf-eu 68 ghaq, nawq-eu lafkhoer aqgeu jeq-anr yatanq puq luf le, aqgeu jeq khavbaev nawr piluf le. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq-ir maqjav aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aryaer huiq-eu mq nar aqduimaf Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer aqlaf nyaeftaeq-awr Miqyaer dawq narhaq-awr can nar arlawr, Miqyaer-euq garma-anr can taf-aer tiqjeq-ir muiq-eu maqjav arlawr. Teumirnae Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav nawq-eu ngaq-eu gharduq arlawr. เมื่อเราดูเรื่องสำหรับมารีย์กับโยเซฟนะ ทุกสิ่งง่ายไหม ไม่ ยาก แต่มารีย์กับโยเซฟ พึ่งพาพระเจ้า ไว้ใจพระเจ้า แล้วก็พระเจ้า แพลนของพระเจ้าเกิดขึ้นนะ ทุกสิ่งพอดี พอดี พอดี Maqli hawr Yorsaev nyaf nyiq-aq garkawv-anr sharnoeq ngae tiqjawr yawawq mae laf nar tiqjeq-ir maqawq ya. Pyeufler paq-aer pyeufler nya paq-aer khawf maqghae, yawawq jeq maqmawr lar. Aerkhawf ni aqduimaf hawkhof-eu ngae tiqjawr, aqyawf jeq yawf pawv pawv-aer arlawq tsaqler ni gharduq Miqyaer laeqhmq taq-euq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Khoer-aq aqyawf nyaf nyiq-aq Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-euq baqda mirnae lawq. สุดท้าย Yeqsur aqsurghaq laer aqdui ya aerkhof nya-euq mae. Nawr aerkhof-eu dawq baqdanae, nawr mqmaq maqbyav yarzir aqgar jawrler, aqgar jawrle laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir nawr aqgar jawrle laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae jeq lawq. เราต้องตัดสินใจ พระเยซูคริสต์เป็นใคร ฮะ ถ้าว่าคุณยังไม่ตัดสินใจ พระเยซูคริสต์เป็นใคร แล้วก็วันนี้อยากบอกว่าเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า นะ แล้วก็พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้เพื่อความบาป ชำระความบาป ตายที่ไม้กางเขนเพื่อความบาป นะ คุณรับเชื่อพระเยซูวันนี้ได้ แล้วก็ นะ เมื่อรับเชื่อพระเยซู นะ แล้วก็เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซู นะ คุณจะเจอแพลน ทำไมพระเจ้าสั่งคุณ ทำไมคุณอยู่ในโลกนี้ด้วย โอ้ พระเจ้าอยากอวยพรชีวิตของคุณ พระเจ้าอยากเข้าไป แล้วก็ช่วยคุณในชีวิตนี้ Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nawq-eu gharduq aqsurghaq le laer nuitsaev yabi nga. Aqsurghaq bipyeuf le nawq-eu gharduq laer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, ghawqmya ghaq gar hawluf-eu Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu siq ngeur nar arlawq. Aqnymr nae Yeqsur Kali-or ngaq nuima-anr jawrle-awq laer nawr nuima pan-awr nae aerkhof nya mae. Yeqsur Kali aqduimaf-eu daefzir-anr bijawr le-eu heu-aq, aqduimaf-anr kakhof-awr nae guiqlanq yawdzanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq khof ler nyani gharduq arlawq, pannaeq laf-eu garma pyeuf mae lawr. Teumirnae Yeqsur Kali-anr maqhageuf-aq siq or-aer ngar, nuima maqpan-aq siq aqjox janr paq nga laer heulof noeqshaq luf-awr nae maqhageuf-eu siq ngeur nar, aqnymr nae nawr nuima pan-awr nae Yeqsur Kali hageuf nya mae arlawq. จะให้สลามาอธิษฐาน คนที่อยากเปิดใจ พระเจ้าจะเปิดเผยพระเยซูคริสต์เป็นใครเพื่อเขานะ แล้วก็คนที่รับเชื่อแล้ว แต่ยังไม่รู้แพลนของพระเจ้านะ พระเจ้าจะเริ่มเปิดเผย คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของพระเจ้า พระเจ้าสั่งคุณเพื่ออะไร Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq yawjeq majeq arlawq, tiqghaq navnav nuima pan-awr nae Yeqsur Kali-or ngaq nuima lafkhoer jawrle-awq, ngar nawq-anr hageuf ma laer nuima pan-awr nae Yeqsur Kali maqhageuf deuq gharduq hawr-eu, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur maqnga. Aerkhawf ni-aq, ngaq-euq daefzir heu arpyar aqjox law maqsiq ler, maeqhu paw ngar aqjox ya can davlef law maqsiq ler laer noeqzanq noeqzanr jawrluf-eu deuq gharduq laer arlawq, guiqlanq shar caw lar ma, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Irkanr paw jawrluf-eu deuq khawf ni-aq, ngaq naeq-aer sharnya taef-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. ให้ลูกอธิษฐานใช่ไหมคะ ค่ะ Teumirnae ngar guiqlanq shar ma arlawq, uqshoe aer lof-aer Yeqsur Kali-anr maqhageuf peuq ni nuima maqpan ni maqngeur nar tiqjeqpaq-euq guirdeuv deuvluf-eu deuq gharduq laer khawf ni-aq ngeur hawr-eu, yawqha daefzir lafkhoer aqjox yale tsaf paq nga heu, Yeqsur Kali ngaq gharduq aqjox ghae paq nga heu laer, aqjox janr paq nga, aqjox ghoe paq nga laer noeqshaq noeqzanq luf-eu, maqhaw mawr nya ni shaqluf deuq gharduq laer lawr, guiqlanq shar lar ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngamaf-euq daefzir lafkhoer keuvle-awr yagaq-euq zawr shaq-eu jeq-anr nae, yawrma-aer hawdoer paq-aer ghae-eu jeq-anr nae, nawr yawawq lavpyeuf-awr yawmuiq lavpyeuf-eu mirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-euq muiqdzaeq dzaeq-eu, nawq-euq gaq dzaeq dzaeq-eu lafsawq nawr ngamaf-anr bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Ngamaf-aq, iqbaxzaq, iqbax-euq garma-anr canluf-eu tsawrhaq Miqyaer-or, ghawqmyanr mir-a ngamaf iqbax-euq lafkhoer gar banq banq luf-eu. Aqnymr ngaq-euq nuima-anr nawq-anr maqbi hageuf ni larghov piqtaeq taq-eu tiqjeq navnav jav-euq ngeur nar, Yawshawr Saflar nawr gar mr-awr nae, Yeqsur Kali-anr hageuf nyani gharduq nuima pannaeq laf lawr siq. Ngamaf yawqhar yawqha mrbanq mrlaeq taq-euq iqbax-euq aryoeq dawqtawvluf-anr ghaqler ni gharduq Yeqsur Kali-or, nawq-anr hageuf ma. Nawr nga'maf nuima lafkhoer jawrle-awq. Nga'maf nuima lafkhoer jawrle-awr nae kakhof naeqle-awq. Nawr kakhof-eu jeq, nawr iqbax pyaeq-eu jeq-anr nga'maf hageuf ma. Khoernav maqtser, haeq nga'maf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-or, maeqhu paw maqle tsaf nyani, arpyar aqjox pyeuflar la laer nga'maf-anr yawduq maqbaw ni, noeqkaf noeqshir taq-awr nae nga'maf shaqluf-eu heu, nawr garma pandanr naeqlaf. Khavbaev yawkan nga'maf piluf-eu heu nawq-anr laf-anr anaeq ma. Nawq-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer aertaq-euq khavbaev yawkan pi-awr ghaq doe doe-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaeq-awr ngaq-euq khavbaf bibaf ma. Ngaq-euq khavbaf yawpyar mae laer nawr aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-or, ngaq ha-euq kan-anr khavbaev heu nawq-anr laf-anr anaeq ma. Nawq-euq pyar-eu khavbaev nga'maf pi ma. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. ขอบคุณค่ะแม่ Zawrduirma-anr muiq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq arlawq. Christmas aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq la aernar, iqnan byacaevni aqduimaf nuikhanr tiqshir tmq jawvni arlawq, aqduimaf yagaq-euq lof-aer aqyuif aqnyir deuq arlawq, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu gharduq aqsurghaq bipyeuf le laer nuitsaev biq kar-eu arlawq. Teumirnae heukhof lafkhoer yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu gharduq aqsurghaq bipyeuf le laer nuitsaev biq-awr nae arlawq, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf maeqhu paw nuikhaq cmq lafkhoer candav lef kar-eu arlawq. Aqma nae shir-awq guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma de arlawq, laqkhaq zawr caer nya aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif nar, haeq heumyav ni taef-aer arlawq, aryamq zmq ma arlawq. Teumirnae navtaf jawr khawf ni-aq, aryamq par jav ma de arlawq. Yawqjawr navluf jawr nar dzer nyiq nan nan, yaerdawq nar-anr shardawq ghov-eu aryamq heu aqduimaf hoflov dzoer ma arlawq. Navtaf jawr nar saqlaq lor arjeq maeqlar arlawq. Teumirnae aqduimaf heu jawr nae laeqhmq taq-awr-a, saqlaq lor arjeq naeq-aer maeq gar narhaq ma laer arlawq. Teumirnae heu kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Iqnan beu ศรีภรรยา laer ya aer nga lawr. Aqma ma lor arlawq, aqyawf lar aqduimaf-anr maeqlar lof-aer navtaf jawr nar aqda saqlaq lor aqduimaf-anr maeqlar mae arlawq. Awq, aqyuif aqnyir deuq, navtaf jawr maqngeur-a siq jeq aqda saqlaq lor nar arlawq, navtaf jawr nar ngamaf-euq gar mrcawq tiq ghaq jeq iqbax sharpyaeq ma arlawq. Aer-awq jaiq tiqjawr nar aqda saqlaq lor nga khof siq khof oer-eu lafkhoer aqda maeqlar-eu arlawq. Khof siq lafkhoer aqda saqlaq lor maeqlar arlawq. Ngar tiqpov par aer ma siq, navtaf jawr khawf ni-aq, yaerdawq nar shardawq ghov aryamq heu jav ma arlawq. Aerkhawf ni-aq, aqda saqlaq lor nar navtaf jawr maqngeur, jaiq tiqjawr maeqlar nga arlawq. Khof siq khof oer-eu lafkhoer arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawq. Danqbae-awr nae haeq ghanrcae arsaq saq gar keuvni ngamaf naeq-aer jawrnaeq laf arlawq. Nymq mr siq tser dzaeq ghaq hawluf-anr siq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqpov navluf ngamaf naeq-aer cantae naeqlaf-awr, hawluf ma de saqlaq ma-awr, jawrshar dov ma de saqlaq ma-awr laer aernaeq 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 arlawq. Heulof-aer bisiq bigaq naeqlaf-eu lawr. Hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-eu haeq gar arsaq saq-aer gharduq guiqlanq bi sharcaw naeqlaf laer aer-eu arlawq. Aqkuir nar-eu, maqleq nar-eu smr khof byan maqjeq arlawq. Nymq mr lo hawba hawyar gar jawrluf-eu jeq nar, uqma jir nar nya jeq. Aqsurghaq laer aer lef lawr. Tsawrmyanr maqaer-a jeq arlawq. Tiqjeq maqngar arlawq. Haeq nymq mr aqma nae shir nae taq-aer pawnae bi shar ma. เขาบอกว่าให้อธิษฐานเผื่อ ไม่สบาย เจ็บขา แล้วก็เป็นโรคมะเร็งมา 3 ปี ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เขาไม่บอกชื่อมาค่ะแม่ ค่ะ ให้พระเจ้ารักษาค่ะ พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ พระองค์เป็นผู้รักษาของเรา พระองค์ตายที่ไม้กางเขน เพื่อความบาปของเรา แต่เพื่อเป็นผู้รักษาของเราด้วย เราอธิษฐานเพื่อคนที่เป็นมะเร็ง เราขอพระองค์เป็นผู้รักษา ปล่อยความรักษาเริ่มที่หัว ลงไปที่เท้า รักษาตัวหมดเลย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวที่ผิดปกติ มาตรงใต้อำนาจของพระองค์ แล้วก็รักษาให้สำหรับมะเร็งหยุดในชีวิตของเขา มะเร็งที่จะเล็กลง เล็กลง เล็กลง แล้วก็สุดท้ายออกตัวของเขา แล้วก็ให้สุขภาพกลับไปที่เดิม เราอธิษฐานเพื่อทุกคนที่ไม่สบายตอนนี้ เขาจะรู้พระองค์เป็นผู้รักษา เขาจะรู้สึกพระองค์อยู่กับเขา แล้วก็เขาจะเชื่อพระองค์จะรักษา แล้วก็เราจะเห็นทุกคนดีขึ้น เราอธิษฐานเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามพระเยซู Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer paraer-awr nae arlawq arsaq saq-aer gharduq heujeq bisiq bigaq arciv jav nya arlawr, yaerbof dzaw garkawv, ABS arlawr, ABS yaerbof tiqbyan tiqlof heugar jawr nae dzaw-eu arlawr. Aqsurghaq nuima keuv nya maqngeur nar, bi dzaw le mawf-eu Kalizaq armur jawr ma laer ngeur nar khawf nae-a, ngar jawrgar aer lef nya mae de arlawr, Facebook lawr naqgaq lor laer lawr arlawr. Heujeq ngaq naeq-aer cawqcawq taq-euq deuq khawf myavni jawr mae arlawr. Teumirnae maqngeur nar รายการ hmq khawf nae aqdawq-anr lef nya mae arlawr. Heughaq heughaq heulof nya jer laer lawr, jawr mya jer laer aernar khawf nae-a, tsafgaq jawrgaq-awr nae arlawr bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Nar, guiqlanq bishar caw mawf mir-a arlawr, ABS armhof jir ni pan khof nyani laer lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq nymrcif aryamq nar aqduimaf jir lar tae taeq-eu baqda mirnae arlawr, arsaq saq-aer ma de arlawr. Navtaf jawr dzoer ma yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer bosav luf-ur, nuisar of luf-ur arlawr, yawqghaq navluf navtaf jawr dzoer ma laer Miqyaer bosav de arlawr. Mae laf-awq laf. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir ngaq mawrdo nawq-anr damq naeq ma. Ngaq mawrdo nawq-anr damq naeq ma.